Alangkah peningnyo palak ini. Lebaran sudah, yang mudik lah balik galo. Cuma aku bae yang dak belum mudik ini. Nasib, nasib. Caro gawean dak jelas. Kangen rasonyo samo wong tuo, tapi dak pacak mudik. Hai dah. Mak inilah kalo lagi buntu. Dulur, kawan, dak katek kali yang deket. Cubo kalo lagi beduit. Marak galo. Kito ngomong, didenger. Ai, kalo lagi buntu macam ini. Katek arti memang rasonyo hidup ini. Hai. Perut cak mules-mules ini, mules apo lapar, eh? Lah, kalo lagi buntu macam ini memang. Dak pacak dibedake, mano mules, mano lapar. Duh. Hai dah. Aduh lah, oh, kawan, dak katek peduli galo ini sudah. Sepi rasonyo dunia ini. Nasib, nasib. Cak nak durhaka aku ni sekarang ini. Lah lamo dak pacak mudik. Kangen rasonyo samo wong tuo ini, ya ampun. Woi. Ngapo gawe kau ketawo terus ini? Dengar-dengar ketawo, dengar ketawo. Ih. Apo kau ngomong? Hah? Ketawo? Aku lagi sedih, bukan ketawo. Kau kan jangan ngajak-ngajak sedih. Loh, ngapo kau yang ketawo sekarang? Kau pulo masalah ini nak ngomong, nak ngomong-ngomong. Kau tu masih bekawan dak samo aku? Yo bekawan lah. Yo bekawan-kawan ado caro. Ini sekel nak dipake. Kau baseng be. Dak kejingokan. Dak jingokan, sabir be dak jingokan. Caro buntu. Buntu, buntu. Gelap mato. Bukan apo gawe kau tu? Nak ngeluh terus, pening terus. Oh, hidup ini jangan dipeningke. Apo adonyo hidup ini. Ah, ini aku udah bebas. Ah. Cek. Apo? Aku ni kangen samo wong tuo. Tapi belum pacak mudik sampe sekarang. Lebaran lah lewat, Cek. Kalu masalahnyo wong tuo, kau galak-galak cerito wong tuo pulo kau ni. Aku ni lebih lagi kangen samo wong tuo, tau dak? Kau lemak wong tuo masih ado, aku ni wong tuo lah katek lagi. Woi, jangan sedih jugo. Kau pulo ngajak-ngajak sedih. Ingat aku samo wong tuo, tau dak? Doa aku samo wong tuo. Tapi aku ni meraso belum berhasil, Cek. Jadi mak itulah. Pacak aku be. Kalu kau sedih, siapo yang nak ngejuk solusi ke aku ini? Ya sekarang apo? Apo yang kau sedihke di sini? Aku pengen mudik nian, Cek. Jadi, kau dak pernah mudik selamo ini? Belum. Lebaran dak mudik? Idak. Hah? Berapo tahun kau dak mudik? 2 tahun, Cek. 2 tahun? Iyo. Eh, kau ni, kau ni, kau ni. Jadi sekarang kau nak mudik ke mano? Pagar Alam. Balik Pagar Alam? Pagar Alam. Kau bingung nak mudik? Bingung nian aku, Cek. Sebut namo Cek Wan, ye. Di Palembang anget ini, kalu namo Cek Wan, wong belari. Cak mano nak nolong aku kalu kau belari? Lah dak pacak aku galak minjem duit. Belari wong. Itulah gawe kau kan. Memang dak beres memang. Kau, aku kan diajak ke sini begawe dengan kau. Cubo, akhirnyo aku macam ini kan? Nah, Wan, sekarang mak ini, Wan. Kau kan masih percayo dengan kawan kau, ye? Masih dak percayo dengan aku? Percayo nian. Nah, percuma be aku macam ini. Percuma be kau punyo kawan samo aku. Kalu aku dak pacak bantu kau, pasti pacak bantu kau. Serius, Cek? Ah, itu. Oi, kau ni memang kawan sejati nian, Cek. Ngomong-ngomong, jak usah ngepuk-ngepuk. Bahagia aku. Oh, bahagia. Aku punyo kawan cak kau ni lah ni. Nah. Sekarang kau ngerti dengan aku, Cek. Kau ni lah yang biso bantu aku, Cek. Tolong nian, Cek. Cak mano caronyo aku biso mudik, Cek? Lah, kau ngomong bener, mudik gampang. Serius, eh? Itu. Nah, Wawan. Woi, kawan lamo. Apo berubah kau ni, Wan? Ingat dak samo kawan? Aku, Wan. Komet. Kawan kau dari dusun. Komet? Nah, iyo. Oi, lah lamo, Wan, aku nyari kawan keliling Palembang ini. Astagfirullahaladzim. Kawan SD dulu, Met? Iyo. Yang kau galak mandi di sungai itu samo kito bareng-bareng. Ngapo kau berubah cak ini, Met? Dulu kau putih nian, ngapo sekarang kok? Bukan. Siapo? Siapo ini? Kawan aku waktu kecil. Woi, masuk tu assalamualaikum. Oh, iya. Ini kawasan siapo? Kawasan siapo, Cek? Hah? Kawasan siapo? No, dak tahu. Berapo kali megang? Megang apo? Megang? Hah? Megang dinding. Dinding sombong, megang dinding. Sombong. Megang dinding. Tidak kau. Ngapo pacak mak ini? Dulu kau ni belagak. Rambut gondrong, sekarang kumis cak iwak lele. Noh. Oi, punyo kawan tu jangan galak ngato. Idak ngato, Cek. Banyak berubah, Cek. Dulu belagak nah di dusun. Lah, sekarang kau ngapo ketemu dio? Oh iyo, aku nak ngabarke. Bak kau tu di dusun sano tu sakit. Nah, Cek, bener nian kan? Pirasat aku dak lemak pantesan, Cek. Nyingok, Cek. Dapat kabar bak aku sakit. Sakit bak aku. Iyo, Wan, baliklah. Cek. Tolong, Cek, aku nak balik, Cek. Kau lain kali mbek sentol 57, gebuk aku. Gebak, gebuk, gebak, gebuk, badan. Cek. Nak balik. Ya balik, gampang balik. Kau nak mano? Aku jugo ikut dio, Cek. Buntu galo kamu ni. Tau nian, Cek, kami lagi buntu. Sekarang ini, ya. Kamu beduo ini satu dusun, kan? Bener. Bener, Cek. Jadi, Cek, ni. Pokoknyo rebes. Apo dio? Rebes? Hah? Beres maksudnyo? Iyo. Caro anak gaul itu, rebes. Boleh lah. Boleh lah, ya. Boleh lah, Denny. Tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Ya, ado nian. Jadi, walau gondol mak ini, ya, dari jauh jingokan. Silau. Lampu taman. Ngato kau tu. Sorry, Cek, sorry, Cek. Aku lah bener-bener. Cek, aku lagi sedih. Iyo, Cek. Justru itu jangan disedih terus, Wan. Balik cak mano, Cek? Cek ni, Wan. Kau nak balik kan? Yo. Ye, kau balik kan? Yo, Cek. Ye? Yo. Aku ado kenalan. Pokoknyo gampang. Itu pegangan aku galo. Ye, kau balik, pokoknyo jangan lupo, eh. Wong tuo sujud yang bener. Jago dio, baru galak aku berangkat kau. Siap, Cek. Ye? Iyo nian, Cek. Jangan kurang ajar samo wong tuo. Idak, Cek. Ngerti dak? Ngerti nian. Nah, hasil kau untuk wong tuo mak mano? Belum ado kan? Dak katik. Nah, ye. Ngapo ye bae kau Palembang? Nah, sekarang ini kagek kunjuk tau di mano kawan aku itu, pasti dio bantu kau untuk mudik. Ha. Tapi jangan nak milih, eh. Mobil mano, mobil mano, yang penting kau nyampe. Yang penting nyampe, Cek. Ye? Dak apo-apo, Cek. Janji, eh? Janji, Cek. Nah. Mokasih nian, Cek, kalau macam Cek. Wih, baik nian punyo kawan. Oh, iyo. Ini kawan aku yang ngerti nian dengan aku. Woi. Iyolah, cuman. Dak katik lagi yang lain. Katik lagi, eh? Katik lagi. Yang paling jelek inilah. Ini jugo. Kamu anggap apo aku? Bukan aku ni barang purbakala. Kau ni ngomong-ngomong dak kenal apo samo aku? Kenal, Cek. Nah, mokasihlah dikit. Iyo, mokasih nian. Walau serem ini, hatinyo dak serem. Jadi kapan aku balik, Cek? Hah? Ngoceh terus dari tadi. Iyo, omong bae. Masih dak percayo kamu samo aku, ye? Dak percayo kan? Percayo. Ha. Kito kagek aku nganter ke terminal. Ku kenalke kawan aku. Iyo. Kamu nak jurusan apo, kagek dianternyo. Yakin. Sepeser dak usah kamu bayar. Bener, Cek. Hebat. Nah. Hebat. Mantap punyo kawan mak ini. Iyo, mantap nian. Oi. Gampang lah itu, kecik rasan namonyo. Kalu di Palembang ini ye. Dak katik yang nganggur Palembang. Wah. Nah, mano ado nganggur? Iyo. Wajar lah wong Jawo ke sini. Ado gawe, banyak gawe. Nah, mano ado yang nganggur? Mano ado yang nganggur? Gawe. Ah, Ganteng kan? Wis. Ganteng. Ganteng, ganteng, ganteng. Cak boboho. Jangan banyak gaya. Kapan aku nak mudik ini, kapan aku? Kau ni madak mudik-mudik. Kacamata aku tadi ada di mana? Loh. Ah, Cek Tayuk tadi pakai ke mano? Hah? Tadi cak mano tadi, ke mano tadi? Tadi awalnya di mano kacamata itu? Tadi awalnya kan di sini aku. Nah. Terus? Aku tangkap ini. Nah, hilang kacamata aku mano? Ayo, tua-tua. Tak beres. Lah pikun. Oh. Makan pikun banget. Kamu dak kubantu, eh, kalau dak nemui kacamata aku. Oi, kacamata kau tu ini, nah. Nah, di pucuk, Cek. Nah, di pucuk kepala. Ada di sini. Oh, iya dah. Oh, ini kacamata ni, kacamata pusako. Wow. Ah, tembus pandang. Barang antik itu, Cek, berarti. Hah? Barang antik. Iyo, sama Cak Dio lah. Cak Dio lah. Pokoknya ini ya. Kamu lagi nyampe sano, kawan aku tu kecik. Jangan kamu anggap dio kecik. Berapo ikok ayam disembelihnyo? Ba, ayam. Makan lemak. Makan lemak itu. Lemak itu. Pacak diopor, dibakar. Nah, yang jelas, kito ke terminal, kagek ku kenalke, kagek dio pasti nganter kamu ke mano. Ah, ya. Payo, kalu mak itu, kito ke terminal, ya. Ku kenalke. Baik, berangkat. Siap, siap. Kito ke sano, ke sano. Iyo. Arah terminal di sano. Cek. Hah? Aku ado baju, Cek. Jadi sekalian aku ambek baju. Nah, mek, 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 mek. Ya. Coba, coba. Mano baju? Di mano baju kau? Di tempat. Hah? Aku tu lah, Cek. Di mano? Tinggal kau sano? Iyo. Oh iya, mel, mel. Yuk. Nah. Yuk. Nah. Jadi aku melok, melok jugo. Yo, sekalian be. Sekalian melok. Biar kito bareng-bareng berangkat ke. Oh iya, iya, baik, baik. Nah, kalu mak itu, nah, aku, baik, baik, balik, balik. Oh, cukup, cukuplah. Jangan menambah derita lagi. Terlalu banyak jantan luka. Tak sanggup ku menahan sakit. Wow, ada priba, pibra, pibra. Sudah, sudahlah. Kita jalan-jalan mane. Suwe lagi mau buka, ada yang kurang mane. Buka lagi, weh. Buka lagi. Kita menambah cerita lagi. Aduh, tetumbur suwe ikak. Biarlah jalinan cinta kasih berakhir sampai di sini. Wuh, asik. Yang nak ngopi mampir, payu kopi lah buka. Dak usah manes ige, aku lah manes. Kelik makan ku bae. Sudah, sudahlah, jangan menambah derita lagi. Ngape? Oi. Setoran kau belum nyetor hari ni? Tator, tator, utang ngabon ngabutang be masih belum ngabayo. Kau tu mau kasih lah, di sini, setoran kau paling murah. Kau nak bayar pulo makan. Apo dio ni? So aku nak, dang, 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 dak boleh nggon, dang, dang, ikak modal baru, dang. Nyolah, nyolah, undur lah, aku pening. Kau ngomong aku ngebon tu kapan aku ngebon? Hah? Utang bon. Oke, sini, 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 sini. Sini. Oi, aku nak meteh. Ngape? Kau jangan basing be ngomong ngebon, eh. Au. Duit aku ni banyak, preman di sini. Kau masuk untung di sini, unjuk harga murah, eh. Terus? Tak usah nak nagih. Pokoknyo kalau aku makan gratis. Maaf, Yung, bukan motong omongan, eh. Yo. Aku dak ndak, Yung, ngomong basing-basing tu, eh. Aku sesuai kenyataan fakta. Utangmu masih beteret di dinding rumahku. Mano? Bawa sini dindingnyo. Dak pacak. Aku meteh dulu, eh. Lagi dulu, sabar. Nah, aku pesen teh sekalian. Buatlah, eh. Nak utang lagi? Aku bayar, dak level ngutang samo kau. Lalu. Duit banyak cangap, utang. Buatlah, buat, buat. Aku kak jande. Ya Allah, alangkah panasnyo Palembang ini, eh. Tapi alhamdulillah nian, eh, Palembang ni, ya Allah, alhamdulillah, ye, sekarang berkembang. Nah. Siapo lah? Ah, berkembang, makin rame. Ado iwak pulo. Ya Allah, ngapo, eh? Iwak ini lah naik ke pucuk ini. Eh, walau cak mau nyelentik betine kau. Tapi cantik dak cak kau, hancur. Cak ado yang ngomong. Dek. Nak ke mano, Dek? Ah, Dek. Oh, kakak ini yang ngomong? Iyo. Oh, ngapo, Kak? Adek tu bawa koper nak ke mano, dari mano? Aku? Iyo. Tak tejingok apo-apo ni. Ih, cantik nian adek ini. Bukan lagi, Kak. Nak ke mano adek tu? Aku ni ceritonyo dari India. Iyo. Dak tejingok apo-apo ni wong-wong India. Iyo, jingokan cantik. Aku ni lah lamo nian, Kak, dak ado ke Palembang ini. Cak itu ceritonyo. Jadi aku ni nak jalan-jalan lah di Palembang ini. Baru nian nyampe di sini. Baru nyampe Palembang? Iyo, secara aku ni kan lah lamo di India sano, eh. Aku ni lah jadi apo? Jadi apo? Pacarnyo Salman Khan, Shah Rukh Khan, cak itu. Samo cak aku, eh? Iyo, tapi kau ni caknyo rai-rai kau ni buntu, caknyo dak usah deket-deket aku rai kau. Au, au, Pek, Pek, dak usah, Pek. Jaga mudi ke, kak butang bel belum bayar. Ya, aku lah mulut kau basing bae ngomong. Iyo. Dah lah, Pek. Tahu kau dak? Aku ni preman di sini. Preman? Iyo. Terus? Wilayah sini wilayah jagoan aku galo. Jagoan? Iyo. Oh. Jadi kalau adek nak ke sini, tenang be. Sebut namo aku, katik yang pacak ganggu adek. Jadi, Kak, eh, cak ini, eh, ceritonyo, eh. Yo, sini be kito. Nah, yang lemak kito ngobrolnyo. Heeh. Aku nak kipas rambut dulu. Ya Allah, Dek. Ayo, nak ape nak belanje, ape nak makan, sikak. Jago, ih. Adek tu nak ke mano sebenarnyo? Lemak iwak. Aku, Kak, ceritonyo cak ini. Aku ni kan lah lamo, eh, di India situ, eh, lah betemu dengan lanang-lanang belagak itu, eh. Heeh. Nah, sekarang aku ni rasonyo kangen nian samo cowok aku yang dulu. Ado cowok sudah? Iyo, cowok aku tu, eh, belagak, nurut, bagus nian pokoknyo. Sudah, Dek, tinggalkelah samo aku bae. Aku ni preman di sini, Dek. Kalu kau cewekan dengan aku, kau bakal ditakuti di sini, Dek. Iyo. Bukan tipe-tipe aku, Kak. Rai kakak ni nian. Jadi tipe kau cak mano? Jauh nian, Kak. Kamu tu samo mantan-mantan aku tu jauh nian rainyo. Oh, Dek, jangan nyingok rai dulu, Dek. Idak, Kak, pokoknyo aku nak samo dio tu lah, Kak. Idak, Kak, aku nak samo dio tu lah, Kak. Cak mano nian kagek potongan cowok kau tu? Iyo, makonyo, eh, aku nak nyari dulu, Kak, eh. Kalo ado kagek ku kasih tau kakak, eh. Iyo, cak mano cubo aku nyingok nian. Kau banding samo aku. Aku ni lah berapo puluh tahun preman sini. Apo? Cak ini, Kak. Kakak banyak duit, Kak, eh? Baju kakak ni koyak-koyak. Oi, preman kau jangan. Nah. Tato. Oh, tato. Tapi baju kakak koyak-koyak, nah. Namonyo preman di sini. Mano ado duit lain cak-cak ini. Oi, Dek, kau ni. Kau tu sekarang nak ke mano? Biar aku antar ke. Cowok aku tu, eh, mantan aku tu belagak nian, Kak. Idak do cak rai-rai cak kakak ni, unik rainyo tu. Mano wongnyo? Jangan ngomong bae. Yo, kagek aku cari, eh. Iyo. Yo, kamu tunggulah, pokoknyo kagek aku cari dulu Palembang amat ini. Kagek ku cari ke dio, terus aku kenalke samo kau, jadi kau tahu tipe-tipe rai. Cowok aku tu yang terbang jauh di awan. Siapo ini? Kenal kau? Mano Mawar sekarang? Oh, sekarang alhamdulillah, aku dang sibuk-sibuk, eh, bedagang. Iyo. Segale aku pintar bedagang, HP, HP bedagang, kulkas, kulkas ku dagang ke gale. Aku. Makasih. Yang sikok lentik, duo lentik. Alhamdulillah. Kenal dak kau? Weh, kau nak roti? Kak. Iyo. Cak kenal aku dengan lanang situ, Kak. Siapo? Pempek nah di Palembang, Kak. Cak yang kau omong ke tadi, Kak. Yang kato kau ganteng? Iyo. Lagak. Cak mantan aku. Cak mantan kau tadi? Iyo, namonyo Dri. Dri. Coba kamu tanya ke dia. Bener dak? Woi. Ngape kau sini? Dak ado, eh, aku ni lah. Beli belanjoan bae aku ni. Siapo namo kau? Padri, ayo. Padri. Bukan, namonyo Padri, bukan Dri. Iyo, yo, memang Padri, Kak, namonyo. Tapi aku perasaan aku dulu tu. Ini aku ya. Weh, ya Allah, eh, ya Allah. Bau aku. Pertemuan yang kau impikan. Siapa itu? Seolah Ginjangan ni? Hai. Bule. Iyo. Ya Allah, Madri. Lah lamo ni aku dak ketemu samo kau. Kaget, kaget, kaget. Siapa ini? Itu cowok yang aku ngomong tadi. Mantan kau kato kau belagak tadi? Iyo. Aku ado pantun buat kau, Dek, kalu cak itu. Apa, Kak? Ado ketan banyak semut. Cakep. Makan buah samo duku. Cakep. Mantan kau Cak marmut, mending kau samo aku. Ai, Kak. Cak mano, cak mano? Cak mano? Cak mano? Kakak jingok dulu ya. Ha. Cak mano kayaknyo? Unik jiwak hidungnyo. Pesek. Matonyo. Ah, aku ngomong, Kak, rai kau tu bukan tipe aku. Rai cak dio ni lah. Memang tipe aku nian. Dek, di mano-mano betino tu nak nyari lanang yang gagah perkasa, idak lembut cak ini. Eh, kau pacak-pacak ngomong ya. Eh, tunggu dulu, tunggu dulu. Tunggu. Kan? Masih lembut jugo. Oh, iya, sorry, sorry, sorry. Ada cewek, sudah ada cewek. Iya, iya. Nah, boleh lagi cewek tu, eh. Iya. Nah, kan? Nah, coba. Masih lembut tu lah. Masih gagah perkasa. Coba jingok lah. Gagah. Lihat aku berjalan, lihat aku jalan, jalan. Lagi dong, Bik, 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 sini, Bik. Ayo, singgah, Bik, Bik, sini, Bik. Makan. Kak no teredang bae, cek lalatan. Dio ngomong cak ini, gagah perkasa, Bik. Au. Ado nian apo? Jadilah, men kate stop. Ai, pacak-pacak bae yo. Dio samo aku. Siape? Kau tebak. Ape? Ganteng aku apo jahat dio? Jahat kau. Kan? Apa dah? Kau ado utang. Dua perempuan mengatakan kau tu jahat memang. Kau ngomong utang terus. Pinjam lalu, aku mau cewek cantik. Iya. Lagi aku bayar utang. Dak. Dek. Sebelumnyo, ini siapo dulu? Idak tahu, Kak. Jadi ceritonyo aku tu baru nyampe, ya, terus dio goda-godain aku. Aku kan cak mano, ya, aku tu dak seneng samo cowok-cowok cak dio ni. Aku tu ngomong. Stop. Dia lelaki. Kak, jangan, jangan, jangan. Oh, sorry, sorry, sorry. Jangan. Dia lelaki, aku lelaki. Aku lelaki. Jadi siapo nian dio ni? Aku tu minta jelas ke nian. Idak tahu, Kak. Pokoknyo aku nak samo Aa Fadri tu lah. Aku dak tahu samo dio ni. Jingok dulu, nah, bajunyo be koyak-koyak cak ini. Kamu dak tahu apo siapo aku, ah? Bukan tipe aku nian, cak-cak ini ni, rambut cak. Kau nanyo tadi, aku siapo? Aku ni preman di terminal ini. Dari ujung ke ujung, kenal galo samo aku. Terus, nah, terus? Kalu kau dak kenal samo aku, berarti kau wong mano? Dak kenal nian aku samo kau. Kau tu siapo nian, ya? Kau tahu dak samo kami? Siapo? Coba cari dulu di Google. Oh. Tidak, jadi kamu nak cak mano sekarang? Nak ke mano? Kami nak becinto dulu, ye. Oh. Bukan nak mudik? Tidak, kami baru balik, ye. Baru balik. Oh, kiro tadi nak mudik, kan mudik samo aku. Tidak. Di sini jagoan aku galo. Aku baru balik dari India, aku nak ketemu samo Aa Fadri, jadi kami nak quality time dulu, oke? Iya. Oke, silakan. Hati-hati, ye. Oh. Duduklah dulu. Mana kopi aku? Ngopi lah dulu. Woi. Utang kan? Yo, ngapo kau minum itu? Sistem utang. Nah, mati ni. Untungnya lah aku ambek duluan. Mak itu, cari bisnis tu nak untung, men rugi bukan bisnis name. Alangke pahit teh ini, Bik, cara kau. Ade. Iyo. Coba minum tadi, ngelik, makan betine tadi manis, manis pule, ye. Oh, ini apo ni? Dah sebut roti. Roti. Makan maju-maju lah, be. Ya. Lah butang banyak tanye pule, bayar dak. Sok lapar bener jadi lama. Jadi berapo total utang aku ni? Jangan kodok. Nak lebaran ini, Bik. Aku banyak, Bik. Eh? Oh. Ya, sini. Wah, Cek Wan. Oh, Cek. Aha. Aku nak minta tolong samo kau. Kau kan kalu sini selalu minta tolong. Wah, kau dak kunjuk lagi kan tempat kagek. Siap, Cek. Nak tolong apo, Cek? Nah, ini ado dulur duo ikok. Yo. Eh? Dio ni nak mudik. Ke mano? Dusun Pagar Alam. Ha. Ke Pagar Alam. Pagar Alam. Ha. Gampang, ado, Cek. Pokoknyo, Cek, buat Cek Wan, selalu ku ado ke Cek. Aku tahu Cek Wan tu, Cek. Ha. Wongnyo meskipun buntu, meskipun susah, meskipun jahat, masih galak bantu wong. Ngapo kau nak nyebut buntu? Dah sau ngomong buntu, buntu, buntu. Iyo, aku memang jugo tahu, Cek. Aku tu salut samo Cek Wan. Biarpun buntu, susah, masih galak bantu wong. Jadi, apo yang Cek perlu, ngomong samo aku. Ha. Eh, dengar ke? Ya, dengar, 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 dengar. Tapi buntunyo jangan terlalu dengar. Ya, yang jelas kau cari ke mobil. Yang penting dio nyampe. Nyampe. Yang penting nyampe. Ke Pagar Alam langsung. Ah, ado, eh? Tenang be, ado. Ado, eh? Ah, eh? Siap, siap, siap. Yang jelas, aku pesen ke nyampe sano titip salam samo ibu. Pasti. Samo Bak di sano. Pastinyo. Ah, dari Cek Wan. Ah, iyo dak, eh? Oh, Cek, ngapo kami-kami? Hah? Ya, sikak duduk, ngopi. Ini, ini. Bapak yang keberapo pulo kau ni? Bibik ini, Cek. Nyetor lah murah, makan kito bayar. Cerewet pulo. Dak, dak, dia mak itu dak. Butang, utang dia banyak ngan ku, belum bayar dia. Itulah, kito makan, maksudnyo utang, Cek. Sikat, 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 sikat. Kau, kagek, tunggu dulu. Aku nak beres bibik ini. Iyo. Ya. Bik. Oh, ngape yo? Nah, sikat. Lah berapo bulan sini? Alhamdulillah, 5 tahun ni. Hah? Lah 5 tahun. 5 tahun, Cek. Ngape yo? Ini. Ngape? Bos aku. Au ngape man bosnyo? Preman di sini. Dak takut. Kau masih mak berurusan dengan aku. Dak takut mati dia masak ngetop. Bibik ini, mamang ini, Bik. Au. Kalu dio marah, berantakan galo ini. Samo cak rai kau berantakan. Dak takut dak, sikak masuk yo. Dak, dak takut dak. Apalah disuguhke gule, kopi, aman lah itu, kenalan dulu. Mawar melati indah berseri. Sejak buntu tambah kecut. Ini mawar. Au. Cak bunga bangke. Ah, kau utang dak payu. Ini ni betino apo lanang? Kasar nian tangan. Tau. Mane kau kenal ke samo aku? Cari pekerja keras, Yum. Kalu dio, Cek, dengan aku, saro nian bayar, Cek. Nah, cubo kalu kamu langsung lah minta samo dio, pening aku. Salah, ngatur ado utang ngan ku. Yan, pokoknyo mak ini, Yan, eh. Aku masalah yang itu aku dak perlu, Yan. Taunyo di kau. Ye, taunyo di kau. Yang penting tolong bantu kawan ini. Jangan salah. Sebanyak-banyak wong jualan di sini, Cek. Sikok inilah, Cek, yang susah nagihnyo. Ngapo susah? Cerewet nian. Ampun aku. Kapan ini nak berangkat, Cek? Dari tadi. Aduh. Lagi kemalaman ini. Kau sekarang antar dio. Antar dio. Ya. Bis yang jurusan sano. Jangan salah. Jurusan Pagar Alam langsung. Kalu salah kau pecat. Iyo, tenang be, Cek. Aku dak mungkin ngelawan kamu, Cek. Iyo, aku masih nak begawe samo kamu, nyago di sini. Iyo, jangan kau be pecat-pecat aku. Iyo. Ya? Iyo. Nah, sekarang kau pecat kalu salah. Nah, melok. Jadi, aku ngajak dio sekarang ni. Nah, iyo, melok. Ajaklah situ. Iyo, ngobrol. Jadi? Iyo. Hah? Makasih, Cek. Iyo. Pagar Alam, eh? Pagar Alam. Ya udah, kita ke sana langsung. Aku nganter dio, Cek, eh? Iyo. Iyo. Ya? Iyo. Iyo. Oh, aku lah bibik ini, Cek. Iyo, iyo. Yo, kita ke sana, Peng. Iyo. Cek, Cek. Iyo, iyo. Makasih, Cek. Iyo. Bik. Oh, au, au, au. Hati-hati, eh. Au. Melapo berangkat dewek. Kau tahu kan siapo Rian itu? Dak tahu, aku tahu ke dia galak butang, dak bayo, kelakar besok. Nah. Menengke kepala. Nah, mano aku kak duduk? Jadi, au. Siapo namo kau? Mawar. Mawar. Au. Mawar. Oh. Taunyo di sini bersih, jago kerapian, kebersihan. Ye? Siap. Dan di sini kan banyak wong bejalan sana sini. Au. Jago, etika jugo jago. Au, au. Ye? Etika mak mane? Hah? Mak mane etika mak mane? Etika itu caro ngomong, caro ngelayani yang baik. Jadi wong tu galak ke Palembang. Jadi aku mak mane ngelayani ku tadi salah, ye? Nah, kau jangan terlalu kasar. Pokoknyo gagek namo aku gagek tecoget. Oh, sesuai Rian nak bayar utang. Oleh mungkin aku lah kasar ige. Nah, ye. Oh. Sekarang aku setujui kau di sini. Tapi jago daerah ini. Oh, siap, siap, siap. Ah, jago daerah ini. Saling jago gitu tu, eh. Siap. Aku lagi nak bantu yang duo tadi. Oh, iyo. Walaupun ini aku selalu bantu wong. Oh, iyo. Ya? Oh, iyo. Yang benar, eh? Oh, iyo. Ah, oke. Jadi aku nak ke sano dulu, nak nyelik tadi ado kawan tadi bener dak dio jual pesan. Oh, ya? Au. Nah, udah. Tapi itu, eh. Iyalah. Minum dulu. Ah, dak usah, dak usah minum. Oh, iya. Aku terima kasih. Ya? Ikak kopi Rian tadi masih sayang. Biarlah, ngapo kau kopi nak enjuk aku? Oh, teh, oh, salah, salah. Ah, ya? Ah, ah. Ya. Dah, diam. Mak, manalah abah aku, Mak? Ya, sabarlah, Gas. Siapo tau gek kito ketemu abah kau di Palembang inilah, yo. Ya, tapi aku ndak pernah jingok dio, Mak, waktu kecik. Ngapo Mak ndak pernah kasih tau aku? Iyo, iyo, justru kito ke Palembang inilah gek ketemu samo abah kau, yo. Sabar, abah kau tu mungkin kito ado di sinilah. Palembang inilah, dak jauh dak kau, yo. Di manalah dio tu, Mak? Iyo, mangkonyo kito cari yo, Nak, yo. Abah di sinilah, di Palembang inilah. Pek, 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 Pek. Maaf, Pek. Iyo. Maaf, bukan aku merasa terganggu, Pek. Numpang bertanya. Nuntut suwe. Aku ni nyari abahnyo ini nah, Bi. Duduk, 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 duduk dulu. Dari kecil sampai ke dio sekarang ini belum pernah ketemu samo abahnyo. Ya aras, ya ni, alangke malang nasib ungah. Sabar ya, Nak, ya. Siapa tahu ado gek abah di sini lah, ya. Abah. Iya, dari kecil. Oh, Bi, dak pernah ketemu abah. Semangat, eh. Belum tahu dio entar jadi wong besok di dunia kak, eh. Au. Amin, Bi. Amin, au. Dari mana tu, Bu? Dari dusun, Palembang sini. Dari kompleks sana ke sini jauh kami. Dari tadi pepanas-panas nemuin. Kalau bae ketemu samo abah. Minum dulu, eh. Nak minum juga? Ah, dak usah lah, Bi, repotin kami ni. Oh, dak ape-ape, kalau sampai dak usah lah, repot-repot, Bi, aja. Dak ape. Ah, udahlah, sudahlah, dak usah lah, lah. Oh, dak. Nak minum dak? Nak minum dak? Memang tugas aku ni, ya, nau. Makasih lah kalau gitu, Bi. Ikan, no, no, ladem teh, ladem buat. Praktis dengan aku, Kak, sekali jadi kali, au. Aku kan cari ngenjuk kan, eh. Iya. Au, cari gratis. Repot nian ibu ini. Lama, Bi, jualan di sini, Bi? Alhamdulillah, alhamdulillah. Empai nak 5 tahun. Kemano budak duo ikok tadi? Aku suruh naik mobil jurusan sano, gawaknyo kemano? Oleh si Rian ni tadi. Cak suaro abah. Ah, si Rian ini. Jangan salah pulo. Naruh mobil sembarangan. Beres si Rian ni. Suaro abah kau. Ya macem-macem ini. Itu asik aku cak kenal. Eh. Iya, ada apa? Wak. Oh, apa? Apa? Kau nyingok dak Rian tadi ngajak wong duo ke terminal? Au. Kemano dio? Ke situ. Hah? Ke situ. Ke sano? Au. Ngapo dak katik? Nah, dak tahu aku cari wong idup. Hah? Cari wong idup kan liar. Ya jelas lah idup dio tu, kau nyakin aja kan Rian, Rian tu kan idup. Bah. Au. Abah, eh? Abah. Siapo? Tadi yang makan malam tadi. Abah ini, ya, abah kau ini. Cak abah bukan ya, Bah? Abah ini, Bah. Nak kau, Bah. Tapi masih bae ngomong abah, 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 abah. Bentar. Siapo? Kau siapo? Bah, aku ni bini kau, Bah. Dari dusun kau, kami ni datang kembali ketemu. Di mano? Bukan, ini siapo kau? Ini Bagas. Dulu yang kau tinggalke dulu, nah, Bah. Baru 3 bulan kau tinggalke. Ini tinggal dulu bikin abah tu. Kagek, eh? Jangan ngomong-ngomong bini sembarangan, eh. Aku ni wongnyo bertanggung jawab. Kalu ngaku bini aku, pasti ado yang salah satu yang kuinget. Nah. Siapo? Coba. Kalu memang bini aku, jangan ngaku-ngaku. Bentar, bentar. Mak, ini abah aku, Mak. Hei, siapo ngomong abah kau? Hah? Sabar. Sabar lah ya, sabar, sabar. Bah, abah inget dak, Bah? Abah tu ado lagu, abah inget dak? Nyanyi dulu nah, pas kito pacaran dulu, Bah. Abah kan yang di bawah pohon, abah sering nyanyi lagu ini, Abah. Lagu Tera Jana. Abah, ya lah, Bah. Inget dak abah, coba, Bah? Coba, Bah, inget-inget dulu, Bah. Sabar ya, sabar. Abah tu galak lupo memang. Nyanyi di mano Tera Jana? Ado, abah inget dulu, Bah, coba, Bah. Waktu kito dulu pernah pacaran kan, Bah? Waktu tu di bawah pohon, abah tahu dak, Bah? Inget kan, abah kan? Abah tahu. Ini abah kau nian ini. Bawah pohon. Iyo. Bawah pohon belimbing. Iyo, Bah. Kito ni makan pempek duo, inget dak, Bah, dulu tu? Cukonyo hampir habis. Nah, apo juga? Ini lagu Tera Jana. Ah, iyo, Cek, Cek, Cek. Jana. Woi, Cek. Apa? Apa inget, Bah, ya? Cek. Cek. Oh, ini. Ini ngapa cek, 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 cek? Bukan, kami ni ditinggali tadi. Bis yang mano yang kami harus naiki tadi? Nah, ini jaga dulu. Ini ngaku bini aku. Kau tecak cek, cek, cek. Bis mano kau mau naik tu? Dak tahu, kami ditinggalinyo. Dio dak katik di situ. Bingung kami nak naik bis yang mano. Kami dak tahu, Cek. Kan aku lah ngomong, jurusan apo yang penting kamu nyampe. Kan kau sebut ni jurusan kau tadi. Kemano? Budaknyo tadi ngilang, Cek. Kawan Cek tadi ilang. Ai, dak madai. Iyo, Cek, kami cari-cari, Cek, di terminal tu. Katik dio. Bukan, kamu masuk mobil apo? Nah, dak tahu, Cek, tadi, Cek. Ditunjukin dak? Belum. Belum, Cek. Hah? No, mak mano kamu? Kagek dulu. Kamu duduk, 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 duduk. Jangan sampai aku bingung. Duduk, ngopi, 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 ngopi. Ngopi, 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 ngeteh. Dengenke dulu pikiran tu, makin dak ngelantur. Nah, duduk. Jok minum, Cek. Jok minum. Oh, siap. Nah. Ada galan apa kamu? Kagek urusan kamu, urusan aku. Ini aku masih nak nanyo ini siapo, ngaku-ngaku bini. Iyo, Bak. Abah cubo inget-inget dulu, Bak, ye. Kagek, Cek. Cek ni tinggal di mano? Tinggal di doson, Komreng sano nah, Abah. Abah tu inget-inget dulu, Bah. Abah dulu tu kan kito kan pernah serumah, Bah, Abah. Ini masih umur 4 bulan waktu tu, Abah tinggalke. Ah, Abah dulu dak cak ini, Bah. Abah dulu tu masih, nah, ngapo berubah cak ini, Abah? Mangkonyo aku tu, alah, lupo-lupo inget samo Abah ni, ngapo lah Abah jadi cak ini. Perasaan tambah ganteng Abah ni. Baru ini aku disebut ganteng. Ai. Lagu, kayak dulu. Ini ngapo? Ini apa? Ini Bentar, Mak, bentar. Aku kira Abah ini besak, tinggi, ganteng. Kata Mak mah itu. Iyo, cak itulah. Inilah besak ganteng. Cak mano sih, Mak? Ya sabar lah, jangan, dak boleh cak itu. Walaupun cak ini, cak ini abah kau. Jangan besip-besip itu ya. Ini siapa nama? Ini ni Bagas Putra Utama namonyo. Bagas Putra Utama. Iyo, inget dak dulu tu? Jadi ini anakku juga. Iyo. Sekarang umur dio ni lah 13 tahun, Bah. Iyo. Inget dulu lah Abah tu. Jadi, ui, Bah. Lagu Terajana. Lagu, nah. Yang aku sawe kau 5.000. Iyo. Kunjuk lagi 2.000. Iyo. Wah. Iyo, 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 iyo. Apa ini? Ingat apa? Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Aku sepet nyungkel di panggung. Iyo. Apanya, yo? Iyo. Apa kita apa? Kamu aja dulu. Apa bibi ini? Duduk dulu kamu tu. Kamu dak ngerti. Aku ketemu bini aku, lah bertahun-tahun dak ketemu. Emangnya ini? Ini anak kau lah besar. Ini anakku. Ini apa aku, Mak? Apa? Ngapo kau? Dak ngakui apa? Terkejut, Mak, aku, Mak. Dak boleh ngomong cak itu. Apa kau? Sekarang, ya, banyak Abah ni minta maaf. Maknyo, eh? Lah puluhan tahun Abah ninggali maknyo. Yo, Abah tu nak kepengen balik. Cuma yo keadaan di kota mak mano, Abah harus nyesuaike maknyo. Jadi mohon maaf ya, Abah dak ninggali maknyo tu yo. Jadi ini anak kito. Iyo, anak kito ini. Bagas. Gas. Gas. Dulu, Gas. Abah. Ya, Gas. Apa kau di mana? Apa? Ini apa kau? Salim Abah tu, salim, salim, salim. Salim Abah. Salim, salim, salim. Salim Abah itu dak apa-apa. Nah. Tinggal lah ketemu. Iyo, Abah tahu kan. Sudah makan belum kamu tu? Belum, Bang. Belum makan? Iyo. Ya Allah. Abah di sini tinggal di mano? Abah ni, yo di mano bae. Abah lah ada rumah. Hah? Ada rumah, Abah belum? Bersama mane, bae dulu. Kapan kami berangkat, Cek? Lamo nian. Oi, sabar, eh. Ini ni, aku ni baru ketemu anak aku. Ketemu bini aku, ini anak bini aku. Nah, kenal kan tu, kenal ya. Cantik kan bini aku? Nah, ini anak aku. Ah, nah. Ini anaknya? Hah? Yo. Ngapo belagak anaknya dari bapak? Hah? Belagak, Cek. Bini cantik. Iyolah, mirip maknyo. Kau nak kenalan, kenalan. Dak usah nak ngomong belagak, idak belagak. Ye? Proses dah, proses. Proses, eh? Buktinya anakku ganteng. Nah. Kau balik kan? Iyo, balik. Nah, jangan ngatur-ngatur itu. Ye? Nah, sekarang maknyo. Pokoknyo kagek Abah ajak maknyo bejalan, nak ke mano maknyo bejalan. Ah, ya. Iyo, iyo, iyo. Nah, pokoknyo Abah seneng Iyo. ketemu ni. Maaf ya, Abah ya. Iyo, iyo, Bah. Oh ya. Iyo dak. Budak kau ni mak mano? Aku tadi tu ke WC dengan budak ni ngilang. Aku kan ngomong, "Tunggulah di sini, dengan lagi bisnyo dateng." Malah dio ngilang. Aku becari-carian. Mano kamu tadi? Lah, kami nyari kamu tadi. Lah, aku kan ngomong, aku ke toilet dulu. Tunggu denget. Dak ngomong kau nak ke toilet. Coba tadi kami ngomong. Kamu jangan basing-basing, kagek aku dimarahi bos aku. Tidak, Cek. Aku tadi ke toilet nian, Cek. Jadi, salah kamu, dio ni kan nak ke toilet. Ngapo kamu belari? Dak tahu kami, Cek, kalau dio ke toilet, Cek. Bukan, sudah kau masuki mobil belum? Mobil kan belum ado tadi tu, Cek. Jadi, aku tunggulah dulu, kagek ado bisnyo, aku ke toilet. Aku kiro lah naik bis. Kan wong bis dak katek dio. Nah, jadi sekarang aku nak ngajak dio. Peh, kito berangkat, eh? Ayo. Peh. Tidak nyasar lagi, kan? Tidak, tenang, Beb. Pokoknyo nyampe kamu tu. Jangan tadi tinggalin kami. Tidak. Eh, antar yang bener, tolong. Iyo, pasti bener aku. Cek, aku tu, Cek, lah kuomongi. Dengan kamu tu aku dak pacak nolak, Cek. Kamu tu meskipun buntu susah galak bantu wong. Mako aku nak bantu kamu jugo. Duo kali kau tu ngomong buntu tu. Nah, iyo. Dak usah sebut nian. Sesuai rai. Tengok potongannyo. Cek, payo lah siang kami. Bantu dulu, eh. Siang dionyo. Pokoknyo antarke tolong ke jurusan Pagar Alam, Pagar Alam. Ye. Tolong bener-bener kasih mobil yang bagus. Jangan malu ke aku. Tidak, kito ini, eh. Iya. Eh, berangkat. Itu, sana mobil. Bik. Hah? Eh. Oh, iya, iya, ayo. Yuk. Iya. Au, lah tahu lah kamu tu. Nah. Jadi cak mano, Bah, kito, Bah? Nak ke mano kito, Bah? Sekarang, ye, duduk dulu. Duduk, duduk. Makan dulu, makan dulu. Iya, iya, iya. Dak butang ya, Kak? Hah? Dak butang. Ai, kau ini bini anak aku. Kau, aku dak pernah nagih kau. Minum, minum, minum. Dak pernah nagih, sudah dak pernah bayar. Lah iyalah, kalau kau galak dak? Jualan sini. Au. Nah, makan. Ya Allah, ya, dak datang. Lapar, Bah, kami ni, Bah. Dari tadi saya panas-panas duduk di depan situ, nah. Cari Abah ini, anak kau kesian nian, jengoknyo. Oh, jadi baru nyampe tadi kan? Baru nyampe. Oh, iya, iya. Panas-panas dari Abah mana lah. Ini anak. Eh, bikin minum, bikin minum, bikin minum. Kalau ada, yo. Nah, dam dem, dam dem, dam dem. Nah. Ayo, Bah, kito, Bah, nak ke mano kito, Bah? Bukan, kayak gitu, kayak kau tu ngecek minuman teh tu, Mama. Ya Allah, Padri, kangen nian aku tau dak samo kau tu. Lah lamo nian idak ketemu, maaf aku, eh. Aku ke India lamo ninggali kau. Aku tu sedih jugo. Dak tau sedih nian kau tu ninggal aku kemaren tu. Hoi, men belinjangan jangan di sikak, duduk sikak pacak belanje. Eh, diam kau, diam, diam. Eh, modal bekodo bae, dak modal dak. Sikak. Jadi, Padri, eh, aku tu minta maaf nian, aku tinggalke kau. Sudahlah, dak usah cak ini lagi, dak usah sedih lagi. Berubahlah lagi cak yang kemaren. Aku janji aku dak bakal lagi keluar. Janji ya? Iyo. Nian, eh? Janji ya? Iyo, janji, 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 janji. Dak usah melentek lagi cak itu, gagak. Oke, oke. Cak itu. Ya, kalau lah cek dia dak ado lagi pergi ninggalke aku, pasti berubah. Coba kau ninggalke aku, balik lagi. Jangan. Aku tu ya sebenarnya ya, Padri ya. Di India tu ya, aku tu jualan kue. Jadi jual kawan-kawan yang di Indonesia yang tinggal di sana, itu beli galo, beli kue-kue aku. Kau dijingok dak, nah, berlian aku banyak kan sekarang. Wuh. Karena di situ, tapi dak apa-apa lah, demi Padri aku balik sini lagi. Aku janji aku dak akan pergi lagi. Jadi kemaren tu sebab ninggalke aku tu ke India jualan. Iyo, aku nak jualan kue kemaren tu di India. Ya, untuk sekarang aku tu minta tolong nian. Kan gara-gara tebawa kemaren tu. Iyo, jangan lagi cak itu. Ya, aku telah berusaha gara-gara kembali dengan cek dia kan. Kan jadi Jangan lagi, jangan lagi. Oke, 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 oke. Ya. Nah, aku tu Kamu berdua masih di sini? Tahu juga aku. Iyo. Ngapo kau ni? Ayo. Eh, ngomong-ngomong, aku ni mesen becelor online, nah. Jadi aku janjian samo wong tu nak COD. Kakak kenal dak, Kak? Namonyo tu Rian. Rian? Iyo. Ini Rian tu kemarin ini loh. Hei. Ini namanya Rian. Jangan basing-basing ngomong. Aku dak pernah ngolai wong. Oh, Rian kau ini. Yalah, ini. Kau lupo aku ni mesen mie celor. Iyo, aku tahu. COD di sini kan? Lah, mano tahu aku? Aku ni nunggui kau dari kemarin. Woi, namonyo. Namo Rian tu bukan sikok. Oh, berdiri. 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 Nah. Iyo, kau ni berdiri dulu, coba tengok siapo. Kau cak sengajo nian, kau ni marah samo aku laju. Iyo, kau ni. Aku dak tahu, mau tahu pokoknyo mie celor aku mano. Aku ni lamo nian pengen makan mie celor. Iyo, aku jugo dak tahu. Kau pesen di mano, mesen samo siapo? Aku ni, ye, aku ni. Namonyo Rian. Preman. Aku lah mesen, nah. Aku ni preman terminal. Aku pesen online, COD di sini, di terminal. Katonyo namonyo Rian. Iyo. Kalu kamu nak nyalahke aku, aku ni dak tahu. Aku ni preman di sini, bukan jualan. Ngapo? Kau nak preman, kau nak apo bae? Kau namo Rian? Iyo. Hah? Iyo, namo aku Rian, ngapo? Cewek aku ini mesen online, mie celor. Mesen di mano? Namonyo Rian. Jangan nyalahi aku. Inilah Rian. Namo Rian bukan sikok. Ado apo ribut ni? Hah? Ngapo ado ribut-ribut? Dio di sini, bos di sini, bos. Bos ni, bos. Nah, ini aku lagi ngajak anak bini aku bejalan. Nah. Nah. Au, ya, jalan. Dio ni, bos. Mesen mie celor. Lewat online. Mesen di mano, samo siapo, aku dak tahu. Nyalahi aku. Nah, ini galak mancing keributan ini, ye. Iyalah. Nah, dengar kamu tu. Jangan mancing keributan. Di sini tenteram tempat ini. Kamu dari mano tadi? Kau ni ngapo sini pulo? Eh, kau tu jualan sana, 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 sana. Kami tu kan lagi duduk. Terus aku betanyo, namonyo Rian tu siapo? Nah, dio ini. Aku ni apo, mesen mie celor samo dio ni online, COD di sini. Ini namonyo Rian. Nah, jelas lah dio ni lah berarti. Dak kado, Cek. Aku ni preman, Cek, di sini, Cek, terminal ni, Cek. Udah, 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 udah. Diomongin jualan. Yang jelas, jangan buat ribut lagi di sini, nah, ya. Ini lagi ado anak bini aku. Jadi cak mano mie celor aku? Aku ni pengen. Iyo, jadi cak mano? Gampang apo lah piring? Mie celor kamu. Iyo, kagek piring. Aku ni lah lamo dak jingok dari. Nah, aku ni kan lamo dak dari India. Aku ni pengen nian makan mie celor. Dari India. Sekarang yang kawan duo ikok tadi mano? Lah sudah naik mobil. Bener? Bener. Awas, kalu dak nyampe, kau kemana itu kau kagek? Iyo. Pokoknyo budak tu lah sudah naik mobil galo, Cek. Tujuan Pagar Alam, mobilnyo sudah ado, lah jalan mereka. Aman. Aman, eh? Aman. Nah, nah, jadi dulu, Cek, mano mie celor aku? Aman, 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 aman. Iyo. Aku ni lah lapar. Cek, mie celor gampang. Ye. Gampang masalah mie celor. Ini be lagi kubantu, nah. Ye? Ikak utang mak mano lu bayo? Nah. Kau ni si utang lagi, utang lagi. Kakek dulu masalah utang ni. Kau nuduh aku ado utang, dio nuduh aku mesen di online. Ngapo kamu nuduh aku kalu ni, Cek? Dah, dah. Sekarang ini. Kemana? Ya. Kamu jangan ribut, aku dak galak daerah aku ribut. Ya. Nah, sekarang ini taunyo, Wan, Yan, jangan terjadi seperti ini lagi. Iyo, aku dak tahu nian, Cek. Nah. Jadi siapo namonyo Rian yang jualan? Dah, dio inilah, dio inilah. Yakin mek dio inilah. Cek. Cek. Nah, siapo lagi ini, Cek? Kami salah bis, Cek. Masa jurusan Prabumulih kami naik, Cek? Nah, Yan, apo buktinyo? Idak basi pulo. Nah, tengok, sampai kosong, Cek. Dio kali salah mobil, Cek. Tadi kan pesen tadi dari Cek Wan, kau anteri dio, basing mobil apo bae, penting naik mobil. Lah, ku anterke dio naik mobil. Nah, sudah, sudah. Sekarang mak ini, mak ini ya. Ya. Lagi. Yang jelas, kito ni kalu nak nolong, nolong. Ya. Yang ikhlas nolong itu. Bener, Cek. Jangan tanggung-tanggung. Nah. Iyo. Nah, buktinyo ini tadi nak ketemu. Iyo. Wong tuonyo. Iyo. Nah, ini buktinyo berkah. Ketemu pulo yang lamo. Aku jugo ketemu dengan bini aku. Alhamdulillah. Nah, kamu ketemu di warung beduo. Utang. Iyo, bibi ni mahal bae. Akor. Nah, sekarang ini, yang jelas kalu kito nak nolong, nolong nian. Ye, dengan hati ikhlas. Jadi lemak kalu nolong ikhlas tu. Ya kan? Long, ye. Nah, jadi Kesimpulannyo, kamu aman galo, pokoknyo aku beresi galo. Nah. Nah, ya. Jadi, yo, micol lah. Nah, sekarang ini apo? Mudah-mudahan pertemuan kito kali ini, Cek, biso membawa berkah buat kito semua, Cek. Nah. Amin, amin. Kito biso menjalin silaturahmi. Nah. Jadi saudara, Cek, biso. Nah, kalu mak itu supaya kamu damai galo-galo, aku traktir makan mie celor samo-samo. Nah. Kau warung tutup, mantep lah itu. Makan samo aku. Di warung, di warung, di warung. Warungku bae. Di sano. Kito makan mie. Sudah, kau tutup lah dulu, iyo. Iyo, kau tutup lah. Ayo, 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 ajak bae, ajak bae. Apa nama kau sih? Jadi, kalu nak bejalan, nunggu itu jangan lupo. Eh, Mawar. Ayo, cepet lah, oi, oi, oi. Cepet, cepet, cepet lagi, tinggal lah warung kau. Itu basi lagi. Hah? Iya, iya. Sekarang ini, Mawar. Oi. Itu sudah kau tutup, eh? Ah, sudah. Eh? Eh, tutup. Aman ini. Kau yang benar. Kalu nak berangkat. Dah, aku ni lah lapar pulo. Ayo, lah. Ayo, cepet, Cek. Lah lapar ini. Sudah. Sekarang kito ku traktir galo. Ayo, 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 ayo.